Tránóna an Sogadi Páirc an Croke Ceannais Sóisir na hÉireann agus nua Eabhrac agus Londain a Tráchtaire Míchéal anseo I ceann catharú cumann an luachlas Gael agus Tránóna deasa going in áiríre anseo den caibhlant áirithe seach ag bhfuil séad cuithe isteach chuinge in náirdánaí thógáin sin ráite becercamach anna cluiche Ceannais anseo ar nóns na boutaí le Ceannais dé Domhnaigh bhí an lámh an uachtar in san cluiche le Ceannais ar Londain a gcuine na Stáit Aontaithe agus an son in san cluiche eile well thug nua Eabhrac an lá leotha a gcuine Warwickshire trí chulín atra ag a deire. Well tá sin agus seara agus olabhú chun déantansá tá deise goinge rih húsna himmarthansá súla chathab chun ceang ar na fórna bheith dul chun Páirc agus tosnóid le fuair in Londain. Gavin McAvoy ó Tír Chonaill Gaels a hosnóigh sa cúil agus tá cosantóirí láidir ó sa chóramach ón Riley, Patrick O'Connor agus Matthew Tierney anna éifeachtach sa lína le chúl. Dara Griffin lúte ag Eabhrac agus cé gur cosantóirí is bra leis teach an tosaigh fuair sé an cúil cinúnach sa cluiche le Ceannais. Ryan O'Connell agus Noel Maher hosnóigh le Páirc a Londain agus sé captain na fórna I bhar héindeag Ryan Ford ó Cumann na Parnells. Lína lán tosaigh bríomhar chomá Alfie McNulty, Sean Hickey agus a sigsa cúnge fearile ó Tír Chonaill Gaels, Aidan McGarvey. Nua Eabhrac agus well tá for an láidir ríiste cosisiúd an Iarrainn chéanna dul chun Páirc is sa fógraíoch agus bhí gimmert dé hína agus Ryan Corrigan ó Shannon Gaels a hosnóigh sa cúil agus cosantóirí maithe ó sa cór Peter Cronin bhí sé rá sa cluiche le Ceannais a ríist is bra leis teach an tosaigh agus scór na Crothú agus Shane Dohnaigh leis ar Dave eile. Sin captain Tránóna ná fear Naomh Barnaba Sinead Dylan Curran agus a ríist beag ard caibhlant le Páirc tá Bert Cumasach ag Nua Eabhrac, Colm Shalvey agus Gerald Kennedy. Tosathe maithe Danny Corridan anna éifeachtach sa lín le thosaigh agus an son na tosathe stig Christopher Mulvihill agus Shane McElligott ar an dá chúnge agus an fear mór an fachach fér is stig ar imime le cearnóga fuair sé trí chulín measa cluiche le Ceannais ó Cumann Rockland Brian Coughlin. Se tá mid beagnach olibh an sotha Páirc an Croke an Green an úsáring tá sin a Tráchtaire áling saoraigh agus an slua bailú isteach Díag Airníag ansá in Páirc an Croke an réiteoir Tránóna is se fear an Chabháin Conor Dúrnaín agus an dáireann well bhí nua Eabhrac amach chéadúir agus bhí seans go leorcha a bheith ag prepáil agus ag olibhú viidir híos taobh féich chunacha sé díag agus an olibhú chunar fá déanta dar nó bua mar derm se anna bha I gcuine Warwickshire in san cluiche le Ceannais Tránóna de hína an dá le Craobh arsúl I mbaile an Abba agus Shavy ard ócád an son slua mór mailteach bailthisteach agus an son sa le Craobh eile thug Londain an lámh an uachtar ar na Stáit Aontaithe hastig scór déanaach dúrnach in ann cútamh gortathe ó Matthew Joyce chun an cluiche sin a bhóchan dóibh well. Ó thaobh an críomh áirithe seo tá an Craobh tucha leotha sé bhabhta ar fad ag Londain a catú dul thnáis dí 9-8 don uairhearnach nuair bhúdar. Agus an son ar Dave eile tá an Craobh tucha leotha éon bhabhta amháin ag Nua Eabhrac bin an bhliain se chatte agus tá siad thnáis ag cosint na críomha an sotha ríist. Beag na Colmh Páirc an Croke mar derm se lámór Peile fés de Peile roinge an só Tránóna an Ghaillimh agus Tír Chonaill Míchéal ar baulas na Seintir ach na súla ar fad ar an Craobh Sóisir seo agus an dá thaobh ó Harleir Londain agus Nua Eabhrac I gcuine Míchéal. Spéisiúil go maith an dá thaobh an só Tránóna na himmarthirí ar fad rugach in sna háiteacha sin rugach I Londain nó rugach in Nua Eabhrac iad agus fuair an omláin dúchasach dus na háiteacha sin má se is se iad agus ní minic Harlíonn sé sin ach tá mid beag na gaibh anseo an réiteoir fear an Chabháin ag iarrachar maintear Londain teachtaseachtaí na háiteacha chearta agus mar derm se bhí an dá thaobh ag immert iad dé híine agus speisiad curtha agus trécht agus tucha go maith ach dúis anna bhór dus na bútóirí an só Tránóna Craobh na Sóisir Hartlór agus is ócáid beidir níos mó éonar deile bheith Páirc an Crocaigh ar lá mór Peile agus deis chuirn a bhreith lotha. Nes Dúrnaín dúircha cinntu gúil gachtain sigs na háiteacha chearta séad na cuithe beidir teachtasteach chúnge ar ardán I ógáin ach ní chuir séisteach mórrán ar chóirsaí tá On the Vucon Galore Déanta ag an dá-thaobh na Bonastóirí híos fún an son Stephen Lynch de Londain, Patrick Mulvihill de Nua Eabhrac an fel catisteach, Céad Sullivan son ag Noel Maher bhí sé an éifeachtach sa cluiche le Ceannais fuair sé cúpla scór amach chumá
Páirc na round towers in Nishgart Londain agus Nish Dalashakti Tave Canocashadiag Veg Scora Londain is in Chéad Lachansa Bro Tachtashakanson o Aidan Lawler Ach Egadera Bhí Berta Tachtashakanson agus kick Sair Levatócaigh Dara Griffin for Cool agus Coolín sa Cluiche Lachanis Ihe de Hina agus Marjarm just Bralish Chachantosig Aidan McGarvey Tin Tave Howland Far Lord Park Ryan O'Connell na Shellavig Ryan Ford and captain Anna Fellador Shahe Taxing Taves up out one agus Maher Glurk Schliegen Treed and Rud Behun to see in Fordner Fad Hina Ho Achli is a Vieder agus Belair Shin agus the McKinty Garev Tráchtaire Nash Chufain Ledin of Ingay agus and son Olivu Don Ochad Voer and Saha Páirc and Croke Tróna Nishin Kanta Schlaun her Treed Deshan son ag Sean Hickey ach tá Céimenas immersion son tócaigh an lán tá sí agus cílíonn sin gur kick Sair Mach a bheith ag Eabhrac Nishin cé deis go siúd Dollar an sí agus Shellavig an sonnacha Nish Hickey Goody Cronin, Peter Cronin ish. Dín taobh sáte tá Ian Kavanagh an sé seach mar an dí in san Cluiche Leach an is ag tosnú ón tús an jobh agus a Colm Shalvian ish ó Rockland in Orangeburg. Goody an captain Dylan Curran ó St Barnabas dar nó Woodlawn in san Bronx an áit an bhfuil siad son lun agus Cronin ish a teachantosig anna chóimert deis a get óg beidir an Canton Shoristach ag Peter Cronin ach ag adera Haven a lábh Clay Kate Chancer scoreáil an tá imethe fóríl agus an kick amachanish le teacht ag Gavin McAvoy ó Tír Chonal Gaels in Greenford in Londain. Deis go siúd teacht boutáin eile Noel Maher. Dar nó deis go teacht amach rih ré agus Corey Sórt Páirc an Croke Gaimisiú mar dhéiteach sé bheith in a rudmór de immerthóirí teachta seachtaí stad chomór lá chomór agus óchád mar seo nach bhí deis go teacht amach Olivú Congénta Prapáil sína go seair díhalbhú maithan son ag Colm Shalvey agus má se an dáhéamh Oliv don Craobh sa Ian Kavanagh ish. Taobh sa round her pass Cluiche isteachtaí Aidan Lawler ach ag adera díhalbhú ma ach is cumme sin in a hÉireann lína agus be kick taobh lína ag Londain antá. Canton Levatóca ag a bhar lár Páirc sin ag Garrod Kennedy agus siar éis a siútaí Ian Kavanagh. Colm Shalvey ish agus a rís Peter Cronin an fear raibh an deis scorálaige. Iad a glóir slí éigen tríd bhíon Cluiche Leach anna oscailte in Slitte ach tá Craobh in na nómadí lua a bhd níos cosantí seachún Dylan Curran ish an captain amach dín taobh sa Garrod Kennedy le shelf tríála sé coolín an Counson ag a bhar lár Páirc agus an chéad scórantá Tráchtaire ag Fearnaomh Barnaba Garrod Kennedy agus Eabhrac clár na scóraige. Is an British in over Eabhrac boutáin eile. Tar sé sin muíon dómh an chéad scóir bheith aimse an Tráchtaire na Ian Kavanagh ish. Cosantar fad le déanamh Londain ag túsan himar ish Brian Coughlin for sé coolín maithon immert agus gá kick cúvéidir stahad anna bhas Cluiche Leach an sé garisteach an ish seansan tá ag Eabhrac an pass ibristeach beidir bhfuil oscailtí an deis Durnach an pass sin a mehar stré dá mbeoch sé chun son bhí seansúntaach ar cool ach ag a deir Londain ish ag bris amach ar a bhrihamsaí ach an pass sin gan a bheith úntaach beidir gona bro sé amach ar an tarn iirecht an immer begáín scuilt an son ón dáhéamh agus na costa buinte de Colm Shalvey an son kick Sair gnótha ag ach cad é mar seans ar cool a bhí an son ag Eabhrac agus ag a deir an pass Durnach briste síos agus faoi se bheith sin tá Londain
Does no sheet bout on Ella. Cornach Wikipedia in Míchéal nu Eabhrac agus mar derm sé séidir sa chúne nís mó ná direct síos tríd an Páirc ach ag carúla deisianis ag Dylan Cornan captain ach ríist fóríl má se rá seans cailte ag túsan himmer sa céad cúg nómad. Londain teach ríist sa tóir ar géad scórann sa tránóna. Ag go deire rúthar má a dhéanamh cóngart an línan son ag Ryan O'Connell ach ag go deire an fel cumad có ach cóngar cumad an lína. Nó Eabhrac is ag titim siar chun an obair cosanta dhéanamh. Brisise sin a bhábhar Londain agus an lábhan an réiteoir buntá seo tabhairt amach sin clíháin a raibh siad agus deis leis a gotóg ach an réiteoir chuna sin ag Cluiche Ceannais. Cluiche feiceann son agus Ryan McCready ó hÉireann Gaels chuir chun talún agus ag go deire ag an kick séir ag Londain agus deis. Tabhairt fé scór na beidir goil si beáín roiad amach. San bhfuil siad chun é rágann fé Aidan McGarvey nó ag go deire. Noel Maher, well bhí Maher an éifeachtach fuair sé rá, chic séir Luke for dómh in san cluiche leathan sin agus búd a éon cúlín óán a gine na stát éanta cúlagus ach gúlín a gine de gúlín agus an scór déine an am cútah gortaigh Matthew Chase ag cinú a mua seachúin inis Noel Maher cé deis scóráil ag Londain ó chic séir an count an troiristeach dí cinach a sé díag ach ag go deire fóríl stólam an dá héamh nervhí se go ag tús na himmartha. Ganach scór bháin feice sin ó Gerald Kennedy. The nu Eabhrac agus kick amach ag Ryan Corrigan ó Shannon Gales in Queen's nua Eabhrac fad golóir leis a gant an amach go fada le Aidan Lawler smacht again Mark Leite agus se bhí sé siúd an a bhrásach cluiche leathan is brá leis boga agus Gerald Kennedy is ach an pass gan a bheith úntach agus ag go deire Haran Lína an Counson i bhábhar Londain. Lús an himar beidir gan a bheith úntach go dtí seo ach mar bhí mé an dá héh fós gur cóirí sóirte chéile gáiltain sa tránóna. Seir Nash trastan cúil hain siad agus deis teachtamach an taobh an Páirc reintir marthirí gléic na peile dúna chu Dara Griffin gan mar an se le bheith go dtí seo ag tús an himmartha donna go burn inis. Páirc mhuar leathan ó sa chóir amach an son ag Matthew Tierney. Ceannais fear ó Londain agus deisian ag Ryan Fortune in captain dómh. Teacht chun tosaigh Carrick tastáil níl an Carrick teach go fóil. Shellah Goni ag an captain ag smith an pass a Howard Shearer mach an sotí Dara Griffin ag a deire. Tá sé bailile an son aige agus dechar brise trí tá nu Eabhrac an a bha ó héobh cosanta go dtí sin na pass na garda go brú amach de Londain ag a deire Eabhrac machtaí lán tosaí chanson son ag Sean Hickey agus tá sé sin Haran Chasnon ag an lán tosaí scoring a Londain ag a deire tá mín corham den chéad bhauta. Lochlanta deaslíreachtant an son ó Londain agus maintar darno nimróirí seo teacht ó Hín agus ó Chóngar ag taú leon sa tránóna. Is a chun boutáin eile Londain titim siarchan an cosantíanamh agus nu Eabhrac man rathe teacht an taobh an Páirc. Taobh ordáin íthógáin tá siad ag súla suas go 65 míle duine ar bail agus tá mé cinnte go atmosfér níos fearr sa tarna le agus slúún an áil agus na galibh bailúisteach nu Eabhrac inis ar an ansaí pass. Dul isteach an sotí sé McGilligan agus ag deire leis go tóg tríála sé scór an count son gá hard Haran Chasnon cad é mar chúlín ag fear Rangers an son sé McGilligan ag gaiimsiú agus nu Eabhrac gafa cúlín chun tosa go ríist. An a scór fad an son. Lúsan himar had dígar ní ag ardún sa Páirc an Chrócaigh. Burton son ó nu Eabhrac ag deire tá sé cín Kavanagh.
Pass sin gan únta gobar le déanamh an son ag Danny Carden. Ach, ag deir airíonn leis lámh a chur leis agus silbh cumán ag Eabhrac. Eabhrac an son ag Ian Kavanagh. Bert Commentator istigh ann. Ach an tosaí chun tosaigh istigh ann agus obrah déanta an fel son a bhuachant. Her national son Ian Kavanagh. The Gerald Kennedy. Beagnach fight her national son ag Ryan Ford. Ach ag deir an fel a gcónaí ag Eabhrac. Right, Rory Cluiche na Pellan taobh sáit, agus sé trasna go fada le Gerald Kennedy rís go leor seileamh aige ag túsan himar nish, Colm Shalvey ó Rocklands in Orangeburg. Pass tuca ag Darren Counson de Hughes na Broga agus Haven na lámh deise an tríú ceann inis fór riil. Agus na deisna grothú ag Eabhrac ag beag díma ortha trí seans a bheith caiilte. Kick amach eile ag Gavin McAvoy. Ó ghail hir Conal agus tín taobh trasna agus dúrach ar an lín an son. Thos nó ag Londain boutáin eile. Cosan an bhaint son a ríist ag Eabhrac. Gerald Kennedy boutáin eile. Is Peter Cronin. Ach tín Clíán dar nó. Deis úntaach a rucht na seachtain go leor tréála le déanamh ag an dóthaobh Tráchtaire Gansi an son agus cílíonn sé sin go mbeidh kick séir ag Eabhrac agus deis an farspáir sin na híine amach písín beag eile. Réiteoir fear na chaváin. Sné Conor Dorneen dúrach an leis an immert an son. Agus fág sin ceann fé sé McElligott. Fuair sé ceithre cúlíonn sa cluiche leachcheannis. Trí caing I tacht ó chican is éire agus crinnes go leor get trachnóna a híine Malin Abba. Seo an cé deis ó chic séir get trachnóna fuair sé ceann ó nimmert. Deis an isis ó chic séir. An farspáir bhéadútí gá chúlín. Cursteach go hard aige. Kick gáil má déint an son ag McElligott. An tarna cúlín ag a siút trachnóna. Agus beag Eabhrac sást an bhearna sin a bheith sínta písin beag eile. Darno Chrócaigh fad an lehasá agus fad an tarna le Darno cluiche 60 nómad na Sóisir a caiig tar bheith going an totranón agus an dóthaobh chomar go má cáfis nach amach anbreis a Tráchtaire Gansi Darren Griffin an son an réiteoir a tart bontáiste do Marchólúdra Emmett Lochran ach ag a deir an son I léon ceist fé Tarrington Council tóca go mar Londain ar an únsaí agus iad glóric slí ag an tríd an son ach an brise bhábhar Eabhrac agus an kick séir gan óhuistigh an son ag na Commentator deis teacht amach boutáil a bháin eile. Roch ma dhéanamh ríiste Gerald Kennedy formhór na seileamh ag siúd a rang eile den Eabhrac atí seo. Danny Carden inis ó Gael na Sionninge. Clubatá Londain Queens go leor clubanna fudfad Eabhrac. Garden chahar féin agus darno níos congrí ó thuig beidir in Orangeburg agus dulach go fada le Yonkers, Ottawa Rangers agus Queens agus in Bronx, Woodlawn. Darno cluichí na Gael á dhimmert an tús go seasca cahar agus Baltimore ins na stáit agus forbert fórdéint ar cluiche le blianta beag an ús. Agus an hÉireann ar fad tosnú tránóna den Eabhrac dúchasach don tír hawl agus siad brodú las sin. Peter Cronin. Seachtain lán tosaí gan mar an seilbh go dtí seo fear contúirteach is Brian Coughlin. Burton is gur gé stoppe leis an dasóg Brian Coughlin an council troiristeach sár cúlín eile an son a ríis ag Eabhrac. Obrahadéint Brian Coughlin I chéad scóir tránóna aige agus díogarní ceannasaíocht ar a gcluiche ag Eabhrac. Tá Londain teachta ríis be sé táchtta tohstoch an chéad scóir le gáil ní bheith fána ar farspóir rómhór a gáil an Tráchtaire agus tuige siad go méid cór na gaotha sa tarna leatha agus cé bhfuil sé ard go maith in orda ar levéile 7. Tá sé fécinn dúir na bratacha híos nach chuil sé beidir cho úfás ach fós be sé I bhábhar Londain in san tarna tréimhse.
Buntá seo Tartan son. Ag dara kicks here ag Londain agus le tóca ag Dara Griffin. Go fadanis le Aidan McGarvey ó Chraobh hir chonel about one eile. Agus a rís maintar Londain ar fad dúchasach. Bínta beag an nús planachá leis a bhuirin seo ná iad a thugail isteach ag leibhéil na Sóisir agus an son iartaí inmh iad a thart a ráitín fuirin Seinseir. Agus tá sé gopur. Dígur níag ar nóníil méid chéine éirnig adul saoil is a bhíoch na blinta fad ó chuineach go háras na 7 na 8 agus na mílte dul trasna dí Londain agus dí Chrócaigh nós Birmingham. Ach, ní mar sin na há féil áthraach an cléthe fós láidir go má. Nis Carrick tá stáil an son ó Londain agus ag ar dí halafú má ag Danny Corridan agus Londain ag féidir begáín tuirseach beidir in san chéad carúir cléig funamh golóir nimmert Eabhrac Lochran. Seach go fada le Brian Coughlin spás ó sa chóramach an is a cuioineh an aráin na hána sin de hiúis na bróg áfach agus an carú ceann stré an son ag Eabhrac sa céad le dímá air ach bhí sé dóchasach nuair fuair sé sealamh ach ag dara cic amach mar a ríist ag Londain se chun a ríistríd. Sean níos fearr ó Londain tá tarintá dhéanamh istigh an son ag an gosantóir an lán Cooley Paddy Mathers agus an réadtóir chunig sé súlan tauch aige chun an ceart a thuirtá agus cílíonn sé sin kick séir ag Londain agus deis an farspáir sin a leidú an tain scóracha teachtó Sean Hickey tréis 9 ómad. Tá mé cintanis go me si de gírig an count an a róú Harran Trasná nóil maithir teachta níos an count an a hógant agus deis an bhearna leidú písin beag eile. Seachtaí taobh chnach a sé díag. Galóir imar Eabhrac ar an lína den Eabhrac an seans nuair de ceachtar na fórna ar cúil godí se arda go maithan son ag nóil maithir crunas golóir an son ige. Scór hastig an son ó Londain. Double score na Ceannais gadó. San Craobh and san Onad Céine an lámh an úachtar agus an chéad Craobh Sóisir riamh tugalótha ag Eabhrac agus an lámh in úachtar cá ar chail cuinig a bhí teachta seach mar seampaí ratha ach fuidir scór déanach dearna críoc dramatúil cúlín atar go deire 3 chúlín déag gona cúil agus 9 chúlín agus iad Ceannais chun an corn sin a chosint rís an so tróna. Nóta tógad an achtra sin ag an réadtóir agus kick séir ag Eabhrac. Leis on Cavanagh. 3 chúlín as a chéile ag Eabhrac an son sal ar tháinig Londain ar leis an kick séir ó maithir ach go dtí seo san immert Eabhrac níos fearr Kennedy Garrett tríd tart féig cúlín na hain Eabhrac ard Eabhrac Gary Owen ag tarlingt ach a ríist ar thaobh na lámha clé Níl. Well, tá mé dultí an seabhach in ard an son Dickie Murphy ganas ar sin an so tróna agus bhí an Eabhrac an ard hí mé beidir go raibh sé leistigh ach dachar iescint ón stad seo ach go dtí súlan tauch a tháinig dul agus sin ceist Táin O'Neill. Níl a há gceist an son má se ceart an mhair dul an ard dín technolíocht cúig caian isis ar stréis a chéad le Eabhrac. Fanna an scór mar bhí Ceannais gadó. Is seo chuin nóil maithir an cúlín turnach ó kick séir aige. Ryan Ford bhí sé anna inspiráideach dómh sa clé le Ceannaiseach an tionachar céine gan a bheith go dtí seo agus beidir sin de bharnach bhfuil Eabhrac ag ligint dómh an méid seilbh agus Ida stop ag brúchan tá gan is pass má Cluiche teachta seach an son ag Bertó Eabhrac ag fearra ach tá sunk sa ceann an son foiite ag Sean Hickey an lán tá saí an sé sínta le gortú an son agus an réadúirnis Tarrington Laurín beag dómh machchas sa fócas sin go bheith commis carta Hickey dígurníg Ceannais na cosa agus réadúir son ag leir le Danny Corridan.
kick Éabhrac agus deis an bhearna sin leidú go dtí aon chúlín amháin. Réiteoranis ag míú dé chúis gohfuil sé me seach an leabhar an réiteóra agus fear atá ciontach ag go deireadh ná Paddy Mathers. Carta buí nochtathe agus cai sé siúd a bheith Eabhrac ach níos a háchtaí de Londain. Noel Maher agus Kicksair an scór deirnach ó Kicksair níos si amach ón gúil. Páirc go cuairg sin ceann son hÉireann seasnán déint agus násta an bhearna is luúidir na fórna. Agus an dá scór deirnach ag Londain. Kick amach Míchéal gama ach seileamh Commentator an rudas táchtaí is nu Eabhrac. Dín teachta seach díog níag an tá go dtí ceann cathrú agus beag sló maistí bególam an tarna le. Leis nu Eabhrac teachta rís tre on Cavanagh. Síos tríd an láir an pastach uig. Cosan maith dhéanamh inis ag Londain seileamh an son ag Aidan Lawler féhrú ar an tarníir pastach amach siar an son. Rís me Ceannais go dtí Peter Cronin. Seileamh Camad agus a chuairsálar feag tamlín inis an plán ag nu Eabhrac agus Gearóid Kennedy teachta ríist. Peter Cronin. Woodlawn and Bronx sin an áit an bhfuil Commentator Barnaba. Club Craobh Peile Sóisir Bronx. Their own counter sin ar fad Woodlawn, Yonkers, McLean Avenue, Galore, Dína Buintanavas, Cuairsaí Peile agus Ammoníocht agus Camogaíocht sa counter sin Dylan Curnan and captain. Chuir a couple of ear shocks Craobh in San Cluiche Níl sé dénta go fóil an pass sin bocht agus léite go maith hÉireann son ag Dara Griffin. Teachta amach ríist le seileamh agus ag a deir Eabhrac an pass a chuirmach agus Londain an teachta níos ach an ceann an methir stray Brunton an seileamh dtí Dylan Curran agus Peter Cronin inis do nu Eabhrac. Becercamach sé sin Camad ag Londain beag díma ortha seileamh hartú a coéisca sin. Curran a ríist. Féhrú agus é sin aimse Ceannais ag Londain na ganzathe glas a darnóá chahabh dach Londain. Ó tá sé sin an ardar fad an son. Colm Shelby sínta agus an ceartach an réiteóir scuile leis an nimmer raig tháinig Shelby amach níos measa leis an teangaháil sin seileamh an son inis ag Ryan Ford an captain bhfuil Cluiche Níl bhfuil tá cúpla iireacht agus imeacht scuilt an son ag an réiteóir Gearóid Kennedy inis an lasar agus an drama attack níos sa fear le cúpla nómanins an cléthe marcastig an son gléite gus nasta ag Shane McElligott agus deisir scór. Ceanna hastín beidir agus stáitseach do nu Eabhrac. Dá chúlín deirnach ag Londain ó Noel Maher agus Cicknas Éireacha ach seantanis ag Shane McElligott. Gá chúlín ag ceann ó nimmer, ceann ó Kicksair, ceann eile treoir a HÉireann seasnán inis ag Shane McElligott. Gá chúlín idir an fór na boutáin eile. Sin ceann son Eabhrac Ceannais. Fada le Noel Maher. Hain agus Ryan Ford an a lárnach sa bhforann seo. Taobh sa round inis Aidan McGarvey. Dar nó Craobh na Bratainna tu go leor mbliana I Londain agus tháinig idir seach mar bhútóirí thugad ar sin lótha I gcuine Warwickshire imríoch in Birmingham in Páirc na hÉireann dóide ag gcuine náda de. Alfie McNulty le cúlmach an lá sin ceann son Eabhrac Staach agus HÉireann seasnán an son scór maith eile ag Londain agus críochnathe a ríist ag Sean Hickey. Díogar níag iad a teachta seach in san immert. Cúgnómad go le fácas a chéad le. Ríist an bhearna is lú idir na fórna. Londain a teachta ríist an brise sin a dul ina bhábhar tá stig neartú teachta seach díag ar níag in san cluiche le tamlína nús agus bhfuil beisiad sásta. Scór deirnach sin a bheith aimse cá. Ach, seileamh inis ag nu Eabhrac spás na Páirc an son ó sa chóir amach.
Dylan Curran agus é sin Eabhrac a ríist pas bocht ag Eabhrac beag dímar an cansan a bheith methar stré agus fud a ríist in san ansaí seo teacht ó Londain. Dara Griffin Luchlanta maithig taú lo an son pas sin garad á léite go maith an son ag Eabhrac be si tásta sin a bheith ar naisicá agus seans dul ar an ansaí báthhain eile Emmett Loughran Gírig Sláú Isteach leis a gotógan cansan ag Loughran hÉireann spotted of Ard Cúlín an son ag Emmett Loughran agus freagra maithar an Cúlín tá géiltear a Dave eile. Cluiche fiosú díogar níog. Leis an réiteóra raibh chuirteach an son gan éon cheist agus an kicséir le teacht báthhain eile ag Londain agus deis scórála a ríist an son le teacht sús an ceart son a thugann ríist tá nóil maithar gá chúlín ó chican na éire ceann san níos sia ón cúl ná an ceann dearnach ach é dul go máid tránóna dómh agus be sé muíneach gur féidir an ceann san a ríist a thóirú thar an trasnáin. Eabhrac Isteach na mhair sásta an tríú ceanna go bhar leir Páirc an nóil maithar agus iad dul scór ar scór an sa I Páirc an Crocaigh. Bhearna is lúdar an fórna báthhain eile. Stom dá tucha cúil in cluiche mar seo Iesach sé bheith an i chinúnach ar fadar fad mar chunicimir in san cluiche leachchanis dechar teacht ar na cúil ach ag a deire nuair a hagann siad an cluiche tá chócóngrach cinnte déanann sé difriúcht an a bhórne a chun on Cavanna. Taon rud Peter chuirteach a rimmert nuair sa chéile agus go mé si dímach fé ná cuaíocht ar fóríl. Ráte Míchéal níos fearr Londain ganach seans bháin ar stré in san chéile. Agus deis báthhain eile ag Cavanna ar dagan tosnú imimeach go fada le Cochlan ó Burton son ag fearr Cochlan agus na cosantóirí déanamh dóhan amachchan is go fada le Ryan O'Connell gá nómad fáchas I chéad leathan tá Páirc an Crocaigh. Londain ar an únsaí Cúlín chun Deirg agus an ghaoch le teacht in san tarna le Burton son chuir isteach a Ryan McCready ar de chéilín kicséir eile ag Londain agus chun tosaigh píosa beag eile chomá. Nes fágadh siad is a ríist fé nóil maithar. Tá sé gléthránach chá trí kicséir treis a bheith ag teachnúna agus chun trí go snásta chur a thar an trasnáin ach seo an Commentator is fuide ar fad ón cúil ach ar an líne cúlfeidir go stathead. Díreach ó scór an cúil agus deisianis. Na fórna a chóthramú díreach hÉireann spotted of an Cathrú Cúlín ag nóil maithar agus na fórna don tarnamh out a tránóna ar Páirc sé Cúlín an taobh an a scór ríist ag maithar. Nes Eabhrac teacht báthhain eile tre Shane Domhnaigh. Befráilthe buntáiste éigent thugant más féidir seachtí san seomraí feiste ag an mrise ach obair le déanamh a gcónaí brise trí Londain ag feabhsú has níidir maul go maith cuoinnig bhí Eabhrac chun tosaigh dúbal scór na cethir in ag go dó tre seach nóma díag ach an son díogarní ag Londain teachta seach sé McGilligan na scór má agus an son na kicin na séire sin ag nóil maithar á go máid ar chó scór agus staidse. Emmett Loughran a ríist. Sinks na secondí dearnach do gná am, ní líon chótha feice go fóil ó thaobh am cútamh gorta ach ní bheith mór an on Cavanna is teach an tosaigh. Se an son Camádathe agus nómad a bháin le chur leis an tucha ag deir na himar sa chéad le on Cavanna.
Well, slí éigen tríd an féidir lo buntáiste ag an tairt dís na seomí festis ní an cheist mhór ansá ag na secondí dúrnach in san chéad le seilhanis ag an captain Dylan Curran. Cúneasá agus an taobh san isis ag Eabhrac agus Thomas Shalvey. Dí halbhú maitharíist an son ag Londain Ryan McCready tacht amach. Agus ag a Darren kicks Eric O'Han sonachá. Nishlín mór an amachá, 5 second fáca ar naisí Gavin McAvoy sa chúl. Ní mór deithnas í anamh anis má hasí nuthe seacht amháin eile gáil isteach ribh an séad fadóige don bhrisise. Agus secondí fáca beidir go méid seans amháin déananig ag Londain. Ceann san Eabhrac fada le Seán Hickey gá chúlín mac an lán tosaí in san chéad lean cosantóir fácan ní gír Gary Óna ríiste Turling ach an ceann san ar héamh na lábh deise ní lánach an tarna ceann ar fóríl in san chéad le ag Londain an adóg lehama sétan san ag an réitor Conor Dornain. Tá siad a dul-isteach dís na seomraí festis ag an rise ar chóscór I Páirc an Chrócaigh an scór lehaman sa I Cluiche Ceannais Sóisir na hÉireann 6 chúlín ag Eabhrac 6 chúlín ag Londain fannig í ling búch faintí na céad lethe teacht agus action ile an tarna le gan bhail. A bhd níos cosantí se chun Dylan Curran an captain amach tín taobhsá Gerald Kennedy le seilbh tríála sé cúlín an countson ag a bharlár Páirc agus an chéad so héobh cosanta gotí se na passan na garda go brú amach de Londain ag a deire Eabhrac amachtaí lán tosaí Chanson ag Seán Hickey agus tá sé sin hÉireann seasanán ag an gotí seo fear contúir tucha se Brian Coughlin. Burtonis a gurigé stoppe leis an dasó Brian Coughlin an count so troiristeach sár cúlín Ellen so hÉireann dóide gon an áide Alfie McNulty the cool man láis an count son Eabhrac Stock agus hÉireann seasanán an son dul ar an ansaí báthhain eile Emmett Loughran gurigh sleanúisteach leis a gotóg an count son ag Loughran hÉireann spotted of ard cúlín an son ag Emmett
Londain Tráchtaire Páirc Bóg 1 eile agus Eabhrac Díreach amach rompa na fórna Craobh scóraigh mission sa Páirc an Chrócaigh ach sin cheist mhór cé Harrig Loha churn na Sóisir an John Óna dar nó Eabhrac bútóirí na blina segat agus an Craobh go Londain chéadúir agus níl an Craobh seo búite ag Londain ó 9-8 agus a 6 má se tamil fada ag fannacht don Craobh sa Harrig Loha ríist agus well dachrá ag an mrise cé atá Ceannais thosaigh Eabhrac go má agus bhíidir socrteach go mas cléad cethrann ag a héin chun thosaigh tríos cethra óra ach an son díogarníigh tháinig feabhas ar Londain agus na cigan na séire sin ó nóil maithair anna háachta fuair sé Chrócaigh ar fad sa chéad le agus well tá gachtainna mar Páirc a going seachas an réitóir agus tá seo ní minic a bhíon na himreóirí go léir maithain gan an réitóir agus an copán tébéidir agus na briscí Díreach Creek an son ag Conor Dornaín agus tá sé díogarníigh a teachtar náis tá sé ar fad olamh agus ag fannachtá agus cílíonn sé sin go bhfuil fánn imirthe go cinnte ortha tro an ómad rowing agus sin cheist mhór ná an méid am breise ag tastáil chun na fórna seo scarúil Míchéal an heans go meach mar dada atra ag an mission sa Páirc an Croke sé cúlín ag Eabhrac sé cúlín ag Londain an tainrod ag an mise ná go méid sé duna cuithe in san chéad le nó san tarna le I bhábhar Londain dul isteachtaí taobh na canálan so agus beidir thraonar eile go chur sé isteach níos mó in san chéad le ar Eabhrac agus iartíar fóríl mar bhfuil sé sa circulú trasna isteach chuinge chuidir cuaigh díirtíar fóríl sa chéad le roinnta go son beidir cúpla áirlach díreach ar stré agus beag díma or inis an fel an ordan son ag Conor Dornaín sé cúlín an taobh ag an rise cé teanga bháil an son ag Londain amach go fada le Rhys Lennon fuair sé cúlín más a cléthe lechanis chun na Stáit Aontaithe agus búd déon cúlín amánacát cúlín déananig ag Matthew Joyce cean thug an búdtóir agus an búdóibh an teachnóna áirithe sin tróna de híine níor bheith gáán son ag an dóthaobh olafú agus teachtar náis go héin agus iad olafan sa chun tríde an sa I Páirc an Croke an Green an úsáin is teachnóna áling saoraigh I gceann chatharú agus an slú a ballú steach díag airníag an sa Fear Londain sínt an sonnach tá sé náis ar na costa anna chaimhlinn an son idir Dara Griffin agus Aidan Lawler Eabhrac ach an fell má Lord Páirc an son ag Londain iad a teach tríd a ríist se lefan son ag Aidan McGarvey Fós adults boss in is Hosa Cormac McGarvey de Londain ag fécant an fer leis iad a Cork an tosig tá sé fós adult chun ceang leis a gotóg ó an counts an bidder in the broisiach ag a deire tá sé fós istigh an dóthaobh an a díag an rise ag a Londain agus cíimiid sin gan second ach tá sé teachtar náis so go fada le Rhys Lennon agus tá Londain imethe chun tosig don géadúir sa cléthe anna scór an son ag Rhys Lennon agus an tonadí tháinig isteach ag an rise Tomás Waters se ó Commentator hÉireann tháinig sé isteach in san cléthe lechanis agus croigh sé an scóir sin Rhys Lennon ag Craobh nó agus tá Londain gafa cúlín chun tosig 7-6 sin cicamach tócha mar go maithan son ag Eabhrac Iad is gur teachtar náis agus Chrócaigh le freigra ar an ceanna tá Díreach Gaelta se lefan son ag Gearóid Kennedy Díon taobhsach an ceann léit go maisteigh ag Domhnaigh Byrne óna Parnells in san tarna legadtí seo an dá nómada tá feicithe Londain tosna níos fearr Nis Ryan McCready dul chun ceang maithe dhéanamh tá sé tarring a síos an híl mission Níl a dúr an réitóir nach ar leannig sé agus Eabhrac ag a deire ag irid teachtamach an son tre Gearóid Kennedy tá songfuit an son aige chomá agus beánín tennis teachta seach sa clé agus stad seo réitóir is ag leabhart le Berto Londain Tá sé dul dín póca agus cílíonn sé sin Gwyl carta le teacht, carta buí peocha sús an son ag Thomas Waters, ní fada hasiste gur Páirc agus an réitóir gleirt leis an gaptain an son chumá Ryan Ford agus tá an carta díreach ceanna céine, dach céine ag an gaptain máise Bertim Seach ó Londain in leabhar an réitóra
Cashid of Eabhrac. Is Aidan Lawler ó Ghail na Sionninge. Club atá Londain Queens nua Eabhrac. Gerald Kennedy, Farnave Barnaba. Eabhrac agus Nastan Tongdi, Thomas Shalvey. Agus Ceannais hén nua Eabhrac rí, Seachtain agus sé. Caithfidh Bútóir bheith going an sa Tránóna. Dylan Curran and captain reached. Spás in a shows a core. A Gerald Kennedy, Ruher Maha Yenavaga, she's treated Lor. A Glory Carrick, Tríla Cooley Nahain, and counts on a Gerald Kennedy. August Tasha Toshta. Good crying again. Dear Clash Digden Coola. On a score in Tarney County Kennedy. August on Tree of out of Tránóna. Tommy Der Harrick, Seachtain Tave. Dacron na fórna seo scaran Tony Chéile Count Guard. Macha fada le Owen Riley. Os na Parnells atá Londain Darno and Harrow. Is Noel Maher reached. Pass on. Gan bheith úntagus ó bhfuil déanamh an tosaí in orda an son a haon Aaron trainer os na Celtic agus ag dera Irene le nuair teachta mac a ríis tá si ag fiabsú dígur nígan san tarn le chomá. Dá héh anna chungragus mar dúirt Míchéal le dá mioch cool sa cléthe bhfuil ní léon cheist fé nach go mbeadh sé ina scór cinúnach amach samach inis an count ag Shalvey. Oh, pass Cluiche second son. Di Brian Coughlin, Deshanish, a Coughlin Bert, a Girigay stop and pass to the Lashtigan son. Oh, Visha Girigay Karshakti Lawler, a Guitar Aidan Lawler, a Gibruga Dean Tau Shelviga, Augusta on kicks here, Mealton Soniga. Ach, and Rachel Nish con Lartle Farello Lounton and son. Love a mo and Soniga or Agus a Keshtu, Kier the Yinme Bonos Cown, Ach Tau Sulamahan Sonic, Connor Dorneen, Far on Havon. Agus sto go méid carta le teacht gan bhail ó hain sé dín póca ar héamh na lámha deise bhil cílíonn sé sin carta buí tá sé dul dín póca carta buí eile an son agus bhil trúir is ó Londain I me seach an leabhar an réiteoirí sin ag Ryan O'Connell ach níos a háchtaí an kick séir ag nua Eabhrac sé me geilegat trí cúlíonn sa chéad le gá ceann kick in na séire deisianis an chéad ceann na chuirteachtaí cnocha sé díag déanta go snastaige Nua Eabhrac gaffa chun tosa go ríist 8 agus 7. Sin ceanta go dtíon taobh haulagus cumad leistigh ag Londain in san Craobh a bhí cá Craobh na Breataine I mridir cúig cléthe chun sin a bhócann líana agus go an lálo go na Warwickshire dódel an áide agus na cool an lásin ag Alfie McNulty agus chomá ag Conor Spinks tá gorta inis for an count an Ibristach go fan le Brian Coughlin fós adol Conterton tá triála sé cool an count stop ag níl an Conter glanta ag dera Corristeach Haran Shasnan dint go mac céadúr ag an coolbára sábháilte ach ag dera hánig an Praba amach an son agus iarigh le nua Eabhrac cos a chur leis agus é chur Haran Shasnan some gur Thomas Shalvey a creaking an count on agus iad gafa gá chúlín chun tosig I brab na súl ach bhí seans ar cool ag Brian Coughlin ní Shalvey a bhí ann ach ifir hocht colm Shalvey a bhí ann godain a colm a bhí ann agus scór tácht a ceile don nua Eabhrac gá chúlín atra ríist cad é mar seans a bhí ag Coughlin sábháiltin scó ag Gavin McAvoy Nes se chun ríist Thomas Waters Tarrant gan ceistin son ag Dara Griffin Arnashti Waters Nes Noel Maher Ceir chulín ó kickin is éirige Girgay Corristeach dín lán tosaí Sean Hickey Far Contour an Cosantor beagnach fágan íige ag Circalú triála sé an count son na Corristeach agus tá sé ige an tríú cúlín ag an lán tosaí bin an ceanna bearachá bhearnas lu atra ríist
Don't go to share against special to kind class of who could mar have ho Congress Míchéal. Domhnaigh cool agus an chance go down on counts on a few Brian Coughlin. Have he stop egg and cool bar shot Deshel and counts on the Imle Carnog and cool bar Tráchtaire and Clake and counts on Natasha Imma Uig contort and so Dolo going to get in Chancenish egg new Eabhrac and counts on stop her and Lena oh vi chance on son ag a shame McGalligat stop her and lean on son ag Londain Fuish of Dove ag ag Marrocht and go contort shachung amachanish Dara Griffin pass gone of a untuk agus late go on son ag Peter Cronin Martin Cleahon and Dáhave ag Cailún Shilva on the Éasca Chancenish ag Shalvi Páirc Tastal leis go tóg counts on go hard agus fós an immer to Geirig ag Alta Coughlin and counts on ag Praba agus ag Dara for Eabhrac Sheo counter stray ag nu Eabhrac Díochar an slú balúisteach Trána golóir Lord Ganzathe rúning ála fescin tuigh maintre na gailbh chomá tá mé cinnte súla susca 65 míle duine níos déanaí de cluiche na seinseach na súlar fad Craobh Sóisir na bliana seo Shelleverísh an son ag Nóil Maher Cúlín idir na fórna ón count son well count contorteach tá sé gur go chuirseachtaí hickey teachtamach a cosan mahanson ag nu Eabhrac agus deis teachtamach a ríiste Titim Sheeran son and Craobh Peile Sóisir agus ag dare Danny Carden anish Taobh son na Páirc Ordani Hógáin Céimh ag a drapa na géimena umráteach sin chun an corna bhrelótha while begus a going her bailbeag Dachar á fós agus stad seo Leis Brian Coughlin take amach ón chúl ar feadh tamalín Well, ní léon ceisint son taring siar ach tá Rhino Conlon is ar cárta buí agus well dhéiteach sé bheith driblód an son sláire agus mór haimpelir Brian Coughlin gan cheist taring it chun talún agus beag cart eile an son agus tá sé driblód capam tá sé driblód an tarna cárta buí agus tá sé díbrethe agus cílín sé sin inis Londain taobh le cahardíag agus stad áirithe seo tá anadí a teachta seach chomá ar immert ar hÉireann nua Eabhrac Larkin Kennedy a teachta seach agus fágan na Parkinson tá Colm Shalvi agus cosa úra agus stad seo ag nua Eabhrac tháinig Kennedy isteach chomá in san cluiche leachchanis tránóna de hína ach beag dímáis ar Londain a bheith taobh le cahardíag agus fenómen na mar sin fóstal dul Kennedy inis Díochar Stigar Park Tarrantúir Gansaí réitor ag scuile leis an buntáiste bheith aige agus Shellev Camad ach well an cárta Darragh sin dom go mé gin Aragón féim mar bhí sé tarna siar gan ceist Nis an cean ag Ian Kavanagh oscailtaí an son nu Eabhrac a teachta ríist siar ríistí Kennedy Dín taobh hail fear sa mreisinis ag nu Eabhrac se chun Dylan Curran captain be siad sásanis bogusteach agus duine bheith nád níos fearr Gerald Kennedy fear neh Barnaba Imar las maie an cean son Eabhrac agus násta agus smachta go háling ag Christopher Mulvihill chuirsteach ar chomá ní Mulvihill ach sé McGalligat Well, tá fear ceart le Shellev níróide an réitor mar leis go bhaidh sé teachta seach chupla céim eile tá ceara Cúlín go dtí seo tránónaige agus deis gá Cúlín a choscail mar bhear na báidháin eile an count son Eabhrac isteach go snásta ag McGalligat an cúgú scóraigh a siú tránóna agus gá Cúlín aftar ríist Is nu Eabhrac a teachta ríist an gcuéis na seolta agus Brian Coughlin fear breisin son darnó cá Coughlin a dul siaran son báidháin eile agus tar seo ag Londain is agus fear sa mreis a gcónaí go dtí dearna himmartha ag nu Eabhrac Tá siad tharbh achlaí chun mé sonnaí de híine
Rashnishti Ian Kavanagh, here can corner for Lohut and Tarnavlin Reeve, August and Tarnavlin and Craobh Drama Godera, going to Kyle Quinniganora. Agus Coolín déna Hogan Builo, tá sin gá Coolín chuna maithasa an so John Owen a deis an éis ag Ian Kavanagh counts on, well, ní raibh sé hÉireann, well, déna go deireadh. Probably road ar nós Ed Fellinson cumad a leistigh ach ag deireadh an muir a raibh sé sin hÉireann lína seacht gang in isir fóríl an son. Agus Coolbar Gavin McAvoy ag Sudermach go maul ag Eabhrac Brethir Rebel. Agus, well, tá sé ceistú cághuair main count so Burton is ag taobhú le Tráchtaire ar an Londain. Tá Ryan Kennedy, nó Ryan Kearney ó hir Conal Gaels a Tráchtaire in honor Matthew Joyce agus an Tahrú Ellenson Iver a seachtaigh Brendan Rice a ríis fearil ó Gael hir Conal a Tráchtaire son in honor Domhnaigh Byrne Masha na Harrá dhéanamh an son ag Stephen Lynch banistóir na fórna. Táimid gemacht, Cara Uiriclig Fáca, gá Chúlín, idir na fórna agus an counts on Díreach, Gadí nua Eabhrac tá Londain féhrúan sa Cochlan inis le Sheilmh Canasíocht ag nua Eabhrac tá Burton is ag Iargé stop amach of le Shea McGilligan. Oh, an far card, san odd card, an Shea Chúlín a McGilligan an sa John Ona. Ard score go joga. Mission Bjarne is mú idir na fórna. Starna la, 3 Chúlín in Ishatra. Ón Mrisha, ní lach 2 Chúlín aimsethe ag Londain ach ar déhile 5 ag nua Eabhrac agus sin an difricht in ish Londain a Teachtá. Begánín Berenson ar Londain ó heh cosanta an countson in Norda Ceannais agus well, tá mid a dul dín seabhach a ríist. Se, ag gála Murphy Tráchtaire. Bhín countson ard agus sin ceist tá Núníl an son ó Eabhrac Ryan Ford agus well an ragra a ríist Níl má se bhí an seoch agus bhí sé tastáil ar fóríl. Leis Aidan Lawler da bhaid nó Eabhrac scór na ggóile. Well, bheith is ar all ó féin go muis compórtach in áíire mar tá fearr sa Mreisicá agus iad gimmertil níos mó fuinmh agus níos mó de fin sneach in san tarna agus dar nó an fear breise sin inis na súla buintear feag secondach Sheilmh na Pelle cumáid a gcónaí fécin lús inis atá nua Eabhrac rána i gcónaí agus tíine ag roch an tamar fad Cochlan an lán tosí fachach fear amach an sa Shea McGilligan iad ag brúg am ón pass Dernach an son i mithir stray bhí Larkin Kennedy ag fannacht ach Míchéal son imithir fóríl ag deire 8 ganger stray ach bhí sé beagnach is stig an son ar an gúil da meach Sheilmh bailithe aige beag láil aige. Kick amach in sé Gavin McAvoy. Ryan Ford ceanta an son. Cochlan a teacht amach an son Sheilmh bailithe aige. Tá sé gimmert an ish ar chaidán níos aird an count an tócha gamar seachú nua Eabhrac se Charnasty Cochlan tá Bert Shore mór hypel airín le sé chuir siar an son cofada le Thomas Shalvey agus ag Darren Counson Ibrahim Stock agus Haran Shasnan ar íst ag nua Eabhrac Ceara Chúlín in ish mar Araspar agus cuman amach ortha tamil fós le dul ach an buntáiste díogar níag á bhéadú ag maintar nua Eabhrac an so. Ríis na cosantóirí in Uachtar stigan son. Bhí de bhuaireann ar fad in san Craobh Peile Sóisir Gloucestershire, Hertfordshire, Kyle Quinnick, Lancashire, Londain, New Eabhrac, Alban, Stottain to Warwickshire agus Yorkshire. Tá gá hÉireann fácathe agus ag an stad seo cumann amach ar nua Eabhrac seachún a ríistí fear breisicá ach tá sé ag immert ar chaidán a bhd níos fearr in san tarna le ní léon ceis fesin amach dín taobhsá Sheilmh son ag Larkin Kennedy bhí seans ó chéanamh ar cúlach an pastor na go mithir straight dín taobhsá Danny Corridan Ian Kavanagh ríist.
Gearóid Kennedy. Agus Deisirís ag Thomas Shalvey ac an Canson an taobh Míchéal. Négaing díir strain isisicá. Slua ag méadú díogarní gantá I Páirc an Chrócaigh mar amachtaí Ryan McCready score ag tastáil go dóid in isio Londain má hasí nua fannacht in san Commentator seán tamig amacht chuin ag clethe 60 nómad a bhí na gceist na Sóisir agus sin beagnach gá thrín tríd an darna lehananta Rhys Lennon mar chomhlúdar an son Aidan Lawler clethe maithimar go Lawler Nisha brúcan tasig Noel Maher. Oh, block all úntach déint an son ag Ian Kavanagh. Agus Táir sé sin deis boutáin eile nu Eabhrac I taobh na hocrú ard costan déint an son. Agus nu Eabhrac le Shellamh le muinín agus I compórd gan isis cuinig Londain le cahardí agus an tarna carta buí agus dá réir carta dearg ag Ryan O'Connell. Agus deis eile an son. Ag nu Eabhrac an Canson ag casa agus ag casa hÉireann tras ná na gitara. Ó, illing anna hÉireann son. Ach nuair bhíonn tú siglead hain mar atá ag nu Eabhrac ag stad seo. Tá na hirirtí sin hÉireann tras ná agus an bhearna sin. Díag níag á bhéadú agus Thomas Shalvey a ríist. Is scoir tastáil Londain an Canson an taseach ach tí coolbar Ryan Corrigan. Tá ciún go maith ná hÉireann san tarna le. Aidan Lawler. Danny Corrigan. Agus Ceannais ríist go dtí Larkin Kennedy. Mar bhí mérát an Éireann sa nu Eabhrac Harbh achlaí agus Caróise go dtí Dearan sa Tránóna achlaíocht mar sin a bheith Ceannais tí Ian Kavanagh. Nu Gearóid Kennedy be cearta marrá. Teachtamach inis nu Eabhrac boutáin eile. Lán coolí na fórna, Paddy Matters, bhí sé ciún go maithastig agus an oberdéint na costantóirí ó sa cór. Agus sean sa gcónaí an pass sin ó ag deire Eabhrac le Ryan Ford lámh a chuir leis ach beag cicú féidir agus staidir aon chum ag nu Eabhrac agus an banistóir híos fuingan tá Patrick Mulvihill sásta go maith bacóla agus stad seo agus Forest Park cúig nómad cúlína cá dolisteach sa 10 nómad dearnach I Páirc an Chrócaigh isce agus deochan ag tastáil tá sé te go maith híos ann agus stólam gur bé Brian Coughlin a thógadh an cicú féidir is stahad nó an bhága sé tá sé chun teachtamach is stólam se fuair sé rá cicú féidir agus stahad in san cluiche leithcheanna se gúna Warwickshire agus kick má go bhar chéine gan éon ceist go mar seachtaí cnocha sédí ag deisina sé chúlín a chur idir na fórna agus díogarníg nu Eabhrac ag féchan go maith ach an Canson tairnithe ar cléib ag dímortha beidir déaghain is tíir stration an tain smá beidir ar goidimirthe go dtí seo an a déile de Londain ifir a hochtíag sinné Darren Lynch ó Harleston Harps a tachtasteach agus fágan na Páirc an son Noel Maher Caithfean na pingan na dearnach an son beidir ag Stephen Lynch Tuigeann sé go bhfuil siad féhrú taobh le cahardíag agus cúig cúlín le fána agus inóirí a tastín cúil agus stad seo gháil maith an son ag Ryan Ford le sé chur Londain ar an ónsaí tá sé smachta si bhfuil Tarrington son ar hickey Shellamh gcónaí contortansa cá sé Tráchtaire agus Deis son ag Ryan Kearney dul ghuiine go duine Waters Ceannais Kearney féchan de Nord an Canson Ibrahim Stock HÉireann Trasnán an son ag Ryan Kearney fear chvéil hir Connell a go leir a bhaintear hir Connell ball histeach an son agus an chéad scór ag Londain le dos é nómad Ceithre chúlín a ríist atra an Canson a HÉireann lína agus seachuinis Dara Griffin gan an sinachar céine ar cuasaí Tránónas bhí sa Craobh ag tá ann fósaige Griffin
Scuil sin count son isteach ag bog agus an cúlbáire ag Cluiche an son Ryan Corrigan ó Ghail na Sionninge teachtamach le Shelf gotí Craobh Kennedy. Is Peter Cronin agus deis ríist ag Aidan Lawler cuasaí bhhailú agus Rashty Corrigan bouta bháin eile. Den taobh trasna ríist Paddy Masters. Singim heisteach beag in san den ó Modernach I Páirc an Chrócaigh agus Faras bar ceithre chúlín ag stad seo ag Eabhrac. Agus an fear sam reis cuid an cá freisin. Larkin Kennedy. Bontáiste tuc an son ag an réiteoir. Well, Shelf fós an son ag Kennedy. Well, nar tháinig hin fantáiste go deireadh bhí sé Cluiche. Don chic séir níos congrí don chúl nar tháinig sé. Agus tar sé sin chans de Londain teacht bouta bháin eile. Cuoinnig ar chó scór ag an meise sé cúlín an taobh. Ach tá sa bontas níos fearr tarn le go cinnte ag Eabhrac agus in san cúga le nómad atá fáca. Well, beiste gur an fearr sin a chamád más féidir. Dín anadí an son sin Darren Lynch. Shelf ag Dara Griffin. Tá go cool de Londain dhéanach sé dráma go deire gan cinnte ach dí halahú más tí an son ag Eabhrac an réiteoir rá raibh Tráchtaire Ganzi agus chuirteach go má agus Eabhrac an satí Paddy Masters seach Eabhrac bouta bháin eile. An fel cumad an son in heileh ag Shane Dohnnaigh ó Rangers and Yonkers. Agus a cuirt an lína ó cumad a leistigh an nu an raibh an fel Haran lína is tóla mé hí an muir díreach ar an spot an son. Kick taobh lína a bheith ag Londain sé Ryan Carney a thógaigh. Beidir go tríála sin count son a chuirteachtaí an Carnóg. Sean Hickey lá an ábal tá Shelf a fócan de stigáin agus is dom gur bin an plán atá an son ag Ryan Carney chlánig sin ar fúil sin count son ní ceann maithe. I bríonn sé amach ag deire tá sé ag deire ag Sean Hickey ní hé sin an rud a bhí uha ach Eabhrac sé amach de Londain ag deire Sean Hickey agus an ceathrú cúlínaige agus an isis I brab na súl níl atra ach éon scór amháin cúl atra agus ahrún isis á dhéanamh ríist. Ar Iar nua Ára Ciarán O'Connor os an Rangers a teachta seach nonad Emmett Loughran agus scór an son ag Sean Hickey dá ceann deirnach an éis ag Londain agus ceann ómad fáca. Well tá Ashari de high second initial nimmer Londain cuoinnig caiig tar a bheith going má hamid cartha ag deir na himar an sá beag an breise tastáil ach a dí shot an Eabhrac. Trí chúlín contosla bhí drama ag deire in bhblin se chatte scór déanach thugann suailóthe den Eabhrac a méid drama go deire an tá seanóna sinníon ceist teach an tosig Ryan McCready, Patrick O'Connor, Rashty O'Connor. Londain-ish higgin go bhfuil an cluiche seo le buchant agus nach go leatreach scór amháin an obair cosint ar fad le déanamh ag Eabhrac. Matthew Tierney an chuoich ag neart tú písin cum agus bhábhar Londain cuoinnig cant an ibraisteach an cosint ar fad a dhéanamh Sean Hickey an fear ceart le Shelf an cant an ibraisteach bhfuil si ann ó níl ag deire an taobh Míchéal an son ag Hickey gan a ceir iartar stréig Londain biú é riil ach ag deire ar fóríl agus an clog agus an tam á bheltan son seach nómad agus chuige agus cúpla second catchan á Páirc an Croke clé canis na Sóisir rámhíle agus a 24 agus an kick-amach sin gan a bheith únta go ríist ag Ryan Corrigan Shelf ar náis ag Londain bhfuil cúil ionta sinnéon cheis a chun Ryan Carney. Cosint le déanamh ag Eabhrac an son. Leis se chun Aidan McGarvey ar chuil hir chunel na chunel ag steig me se de céilúir an cansan a ríist ibraisteach agus tá sé ige scór an son ag Aidan McGarvey
agus sin 3 scór sa chéile, 3 cúlín inis sa chéile ag Londain agus ní leatran is a 2 cúlín an bhearna is contúirtaí ar fad héad go bheith hinnéon cluiche teachtaí deire. Trí sa chéile ag Londain gan scór inis le 8 nómad go le ag Eabhrac. Bhíidir ag fécin go má, bhíidir 2 cúlín chun tosaigh fear breise ach le cúpla nómad an ús Londain tréis fiosú se fear maithana sé McGilligan. Well, deisir scór an count so garad. Seachtaí Gavin McAvoy an swainis le Londain agus rihan ráis le 2 nómad acu. Agus ní cheapá fiú go bhfuil gabhain imreóir seach chun amach Ryan McCready. Golóir imreóirí Gléic na Peile. Tuigeann sin nach bhfuil marrán am a fáca, nómad agus Ryan secondíad go náim. Ag nómad nó chó le chuir leis go deire chomá ceaping. Tá siad 2 chúlín chun deirg an tá. Taobh sonis. Roch má dhéanamh ag Matthew Tierney. Ó Commentator hÉireann in Barnett. Seach sa lá ríist agus Patrick O'Connor. Cnáistí McGarvey for sin cúlín deirnach dómh. Aidan McGarvey ó beagán in dínar. An son ach bhí Chrócaigh agus sin cheisinis Chrócaigh Londain leis a gics ar seo. Well, tá mins nómad deirnach do gan áil an tá. Cím banisteoir na fór na híos Ceannais Stephen Lynch. Cafisteach na Droracha an rud is táchtaí ná gan é chuir fóríl. Didn't sé díreacht é chuiristeach, well, an breise ag teacht ach scuailimi leis an immert an countá contúirteach stig an son imreóirí Gearig Tráchtaire ach ag a deire glant ag Eabhrac bhí seans an son ag Ryan Kearney ach ag Rossíoch Chast an son be kick taobhlína agus an breise 3 nómad am cúitimh gortathe an a díile taachtaseach ar Páirc an son tá Ciarán Houlihan os na round towers a taachtaseach an Aidan McGarvey agus an chéad nómad an 3 díreach tosnathe má se 3 nómad fácathe ag an dáhéamh an imreóirí fad ag bogach an tosaigh. Tá 2 chúlín idir na fórna agus leis an son ag Londain ar chúl ach ag a deire ar chuma éigent agus an slí éigent dhearg le Eabhrac sin na glanna. Patrick O'Connor an cúlbáir hain take amach an son chumá taobh leis ach an taobh sod an far Ciarán Houlihan díreach stig ar Páirc. Shelf an sonnig Matthew Tierney tríála siad Eabhrac le písin beag eile ach tá clog ina gcuine ach bearna ana chun tuairteach se 2 cúlín ag teachtaí deire cluiche Ryan McCready inis. Spórt os a chuirmach an pass tuga siar an son deisir cúlín Eabhrac maithe teachtaseach ó Ryan Kearney cúlín níos lua agus scór eile an son ag Ryan Kearney. Níl atra ach cúlín amháin a Páirc an Croke Ashairí Lazarus ó dhéanamh ag Londain agus 2 nómad am cúitimh gorta fáca. Nis cuinig go méid am breise má háid chothrm ag deireadh na himreán tá 3 chúlín díag a chuine 12 cúlín an tuthe Páirc an Croke agus nómad agus 10 second fáca shelf an rud is táchtaí tá sé ag Eabhrac an gluiseann siad na streets of New York níos déanaí nó an méid hÉireann Eabhrac Londain beidir a rainy night in Soho a chasa sinad na ceist na móra an sá tá an clog ará go bhfuil nómad go le fácathe 4 díag ag gimmert a gona 2 díag ach ag stad seo a ghóil leat go raibh an 2 díag ag Londain tá siad ag immert as a grichan an tá ach shelf ag Eabhrac agus sin an rud is táchtaí ag stad seo an loch Londain is a taachtaseach ag carú leis an dáhéamh shelf howlan son ag Thomas Shelby scór na maithe níos túisce. Nómad fáca buntáiste de chúlín son bhfuil Cluiche tá well sin deis cinúna canis ag Eabhrac ní hamháin tabhairt fééis scór ach an tam a bheilt agus raibh sé síos an son agus meabla sé cúpla second as deireadh na himreán tá 3 nómad a bheith fógartha ach tá mé cinnte go méidir go nimróg sé cúpla second sa mreis as an bhail sin ach tá deisenis ag Brian Coughlin Faro Rockland Shahé agus counter Orangeburg a dúscart Eabhrac deis anis ag Coughlin beidir an bua é chinún í bheith mór an deisneile ina dhéag seo an lán tosaí an count son chorthisteach ag an taobh bonós count an son ein count díreachtaí ar fóríl ag Eabhrac ach beag seans amháin eile anis ag Londain
Cahrú Nómad Fanta, second E, should have made. Scorehána hasí nua chun an cléthe hart dí ann breisian so bhí ann breise né idir Círí agus Ardmhachas na Seinseir an Meis na Sóisir sinní an ceist ó an Council ag Craobh ach ag Dara. Tá sé ag Rhys Lennon ach ní mór dómh dehanna sa dhéanamh inis fan 3 nómad istigh an réiteoigh fear ar an ordó is dom go bhainne sé go dtí go méid an immert as an brise an son agus tá deiseanis ag Londain an Council Eabhrac agus well duine inis le misneach sinna hastíon duine in áit níos fear ní mór dómh dehanna sa dhéanamh hicí inis le sealamh Machdín Clíán tá nilinge teach níos Dacra an tamar fat Sullivan son ag Dara Griffin chance again ish leis an das ó tá adóg séite an son agus tá Council imethe staach is cuma imethe éád tá an bua tucha leotha ag Dara go dramatúil ag Dara tháinig Londain Hurnash chun an cearta hartómh ach ag Dara na himire tá Sinatra Iarachtant an sa Páirc an Chrócaigh siad nua-áireacht an tarna bháltaríomh agus an tarna blin as a chéile Champigny Sóisir na hÉireann New York Iarachtant an sa Páirc an Chrócaigh ní minic a bhíonn se Iarachtant ach tá gnó déanta ag fearmh na stáit so bhíidir níos fearr is tóla ag Dara 3 chúlín déag ag nua-áireacht 2 chúlín déag ag Londain a caiithú molla hart do Londain tháinig siad ar náis ag Dara dhéanamh cluiche agus ceithre chúlín as a chéile ag Dara na himrithe chun an bhearna a slú a gá an Tráchtaire a cógáard agus le nua-áireacht Champigny Sóisir na hÉireann an sa don tarna blian as a chéile. Se bhí ord dear seachtain na có ní léon ceistan tá tugad ar an suailótha trónóna de híine Malin Abba agus bu amach gona Eabhrac seir 1 chúlín déag gona 8 chúlín agus an son an lá inéá leis an olahúchan ar fada dhéanamh fear Míchéal Patrick Mulvihill me leir leis go déon agus ó bhí ard dúmar ar a bheithansá leis a bhhuireann seo ócáid mhór a seathé agus well tá an Craobh tu go leohan sa ríist an tarna blina sa chéile cúlín a bhí atra a gona Cail chuinnig an ora agus an bhearna chéine atra ríist am léana cúlín idir riad agus Londain agus an tarna Craobh as a chéile có caithfidh Londain fannacht líon eile ar a leid agus an Craobh gan bheith tu go leotha ó 98 agus a 6 bhíidir dóchas a go tapaisteach trónóna Cothraigh a mrise 6 chúlín an taobh ach dhéon nua-áireacht tús anna bha in san chéite nómad sa tarna le agus is tólam gur bhana chuirtar na fréomhacha don bhua cé gur tháinig Londain Hurnash go díon agus go maith ag Dara na himire ach ag Dara an lé siad nua-áireacht a bheith ag céiliúra sa le raibh siad ar na hetleán abhaile amárach an captain Tráchtaire chun an Corran a bhronna an túchtarrán ann chun an bronna a dhéanamh an sa trónóna sin é fear Ardmhacha go bhéal an airgad Charlotte Burns déanamh cógáird agus leis an dáthaimh me cinnte go bhfuil Larry McCarthy in san coolar an son browsás de golóirí bredinta go siúd comá taú leis na fór na thar se an ómhór dómh bheith gimmert Buchas go an réiteoir an son chunar Dornín Cóhróna na seanamh le Londain Mullen Hibber fad atá dhéanamh ag na dínar fad lucht Londain a hibh cóteála agus tuismóirí agus immerthirí a bheith agus stad seo idir fad rugathe dar nó thar lear éag starúla se hééis sin. Se mulla go bhfuil cluiche na ngáil á dhéimirt ar fud na cringe agus anna láidir dar nó Londain agus in nua-áireacht go dail.
was le New York murder and shit. I know that every Irish fan will be hoping that they're the only team in red, white and blue today that will be picking up a trophy. But I know that you wouldn't mind as well, as a silver bridge man in County Armagh, that their number 5 Eabhrac trainer has written in my club is not a copy made for Silver Bridge. And their captain, Gwail I club an Uachtarán Béile Aragad ag trainer Dylan Curran Anna Fellador Shahan captain Cadémar captain Dylan Curran. I am not going to present this cup because the man behind me, Larry McCarthy, my predecessor, Fága sé fé Larry a proud man of New York. Curran so a runna I am going to give him the honour Law Bro Dúil do the proud man of this man, Dylan Curran. agus fair play an Uachtarán Ligantá and Curran a runna don Ear Uachtarán Larry McCarthy Ear Uachtarán coming a look last Gael can an Curran a runna or Dylan Curran and captain Bócach and so the hÉireann nua-Eabhrac I Páirc and Chrócaigh agus é brasás de céilúra sí nua-Eabhrac Champigny Sóisir na bliana 2000 agus a Cahran Craobh tuag a load an tarna bliana sa céile scored Eabhrac and so I Páirc and Chrócaigh 3 cúlín take ag nua-Eabhrac 2 cúlín take ag Londain. Nua-Eabhrac na Champigny so 3 cúlín take I gine 2 cúlín take Curran tuag a load an tarna bliana sa céile. Fad níos Cosantí Shachún Dylan Curran and captain amachtain taobh so Garrod Kennedy le shell of triála cúlín an countson ag a bharlár Páirc agus an Yates ó heh cosanta gotíise na pass na garda go brú amachta Londain ag a deire Eabhrac Machty Lán tosí Chanson ag Sean Hickey agus tá sé sin hÉireann Seasnán ag an gotíiseach fear contour tuag a Brian Coughlin Burtonish ag irigé stoppe leis an daso Brian Coughlin an count so Chorish tuag sár cúlín Ellen so hÉireann dóide ag an áda Alfie McNulty the cool man Láshin Countson Eabhrac Stock agus hÉireann Seasnán an son dul announcí Batwanella Emmett Loughran Giric Schlaunú Stock leis a getógan Countson ag Loughran hÉireann spotted of Ard cúlín an son Risha ag a Londain agus cíimiidir sin count second atá sé Tráchtaire nation so go le Rhys Lennon agus tá Londain imethe chun tosaigh don géad of a she's tríd an lár ag glóra Carrick trí leis ag cúlín a hain an Countson ag Garrod Kennedy agus tá sé tóiste go crying ag Díreach Laistigh don Coughlin fós a dul contortan so triála sé cúlín Countson stoppe ag níl an contor glanta ag deire Chorish Stock hÉireann Seasnán dint go mac céadú Hickey fear contour tuag an cosantóir beagnach fágan íige ag Circalú triála sé an Countson a Chorish Stock agus tá sé ige an tríú cúlín ag nua-Eabhrac tá Burtonish ag irigé stoppe amach go fada le sé McGilligan an fear card san ád card an séú cúlín a McGilligan an son Seán Óna agus deisiil an son ag nua-Eabhrac an Countson ag casa agus ag casa hÉireann Seasnán Ryan Carney
Dul gwynnig at in the waters, her nashti Carney, Fiach into Northern, counts on Eabhrac stock. Haran Shasnon and Sonnig Ryan Carney. Oh, Clownick and Orfulshin counts on Nican Mahe. Oh, Ibrin Shamak, Egadera, Toshe, Egadera, Egshon, Hickey, Nihation and Rudavi, Uha, Ach Eabhrac Shim. Páirc Uile here, Hunnell. The Connellig a stake. Measured a Kaylor and counts on a reached Eabhrac stock. August Toshe, Ryan McCready and Ish. Spórt also Cormac and pass to Sheeran's on Desher Cooling. Eabhrac Mahatak Shako Ryan Carney Cooling Nis Lua August Scorella.